pini ata por phai kebra achitim apor pen mahamaya constituency arlo dong muka phoi hansi arong along karbi kurusar chingrum amai mate thi hekpen KKCA atiri pi atumpen patir piponsi arnamalam chingki chithan asai deng pon lapen kedam tang aporahut dong muka phoi hansi arong along lapen kachari pon KKCA akong chunbang abarim karlitang amar hanse aphanta chikimo padupon lapendet aphi arnamalam chingki chithan pon lapen non kiwangji KKCA mahangke thek arni dongmuka phoi hanse arong alongsi padupon poputa pangdak pontu bangso arnamalam chethan chimum asai along KKCA along gurupo welson diso lapen KKCA amai phu thansing teron mate pongsi teron atumahin pensi arnamalam kithan pon pangchengsi penang kurupo kurupi rongasar mikar sarlar aklim angphar atum chitong dunsi interadpen arnamalam chithan pon long lopusi news 24 karbi anglong asai hem an bertanang paling nangni tumjoy kipen soketok langkiroi inghan kiroi longle harlong hei hui kiroi lapen kisan awar sai nangchima nangji pulotangte dikreng nang so sarlong terang aphan humri ignon kalite labang so number long call ignon a number lake 9395569378